En una lejana tierra, tras los bosques y la sierra, al otro lado del mar, tenía un viejo su hogar. Eran sus únicos dones tres hijos, los tres varones. El mayor, listo, sesudo. El mediano, cachazudo. Y el menor, un pasmarote, un tonto de capirote. Mas la dicha y el pesar siempre marchan a la par. Alguien su campo rondaba y las mieses aplastaba. Los hijos del campesino maldecían de su sino. Pensaban con desazón, ¿cómo atrapar al bribón? Resolvieron, al final, montar guardia en el trigal, vigilar de noche el trigo y dar al rufián castigo. Tú, Iván, vete hacia allá. Recorre el campo enseguida. Aquí nos esconderemos tu hermano Danilo y yo. Verás cómo ese bandido cobra hoy su merecido. Pues no hay estrellas ni nada. Una, dos, tres. Así no hay quien las cuente ni hasta la madrugada. Cuatro, cinco, seis y otra más alta. Para contarlas todas, ¿cuántos dedos hacen falta? ¡Mira quién es el ladrón! Hay que darle una lección. Pagarás tus fechorías por el resto de tus días. ¡Espera, que ya verás! Aunque con harto dolor, te proclamo mi señor. Pero déjame marchar. Necesito descansar. Y en señal de pleitesía, te entregaré mis tres crías. Nunca el mundo vio tan bellos caballos como dos de ellos. Tendrá el tercero de alzada, tres palmos y una pulgada. Saldrá el pobre jorobado y más feo que un pecado. Pues sus orejas, Iván, largas, muy largas serán. Si la miseria te entrampa,
Véndelos de buena estampa. Mas no des el caballejo, aunque te ofrezcan un tejo o una faja colorada, que él será tu camarada. En la tierra y el infierno, en verano y en invierno. Adiós. Vuelvo a ser libre. Y tu cama es para bailar, que tu dueño ni en su cama podrá ya ni descansar. Vamos, hombre, pisa fuerte y que tengas mucha suerte para un pobre borrachín, la cabeza de Sarfín. ¡Maravilla, señor! ¿Será verdad lo que vemos? ¿De dónde sacó este lote el tonto de Capirote? Sobre las aguas del río, en las madrugadas, vierte el sol en el estío, piedras hechizadas. Por mi soleada pradera, quien feliz no se pasea. Quien feliz no se pasea. ¡Mis bellos alazanes! ¿Qué ha sido de mis afanes? No os mimaba con pasión. ¡Será un gusano el ladrón! No culpes a los gusanos, porque han sido tus hermanos. Aunque es grande tu pesar, yo lo puedo remediar. Monta rápido, sin quejas, y agárrate a mis orejas. Thank you.
madre mía! ¡Si parece que es de día! Todo es luz alrededor, mas sin humo ni calor. ¡Caramba, valiente juego! Es un pájaro de fuego que una pluma que ha perdido al volar hacia su nido. ¡Pero Iván, no la levantes! Piénsalo 100 veces antes. Te dará 1000 sinsabores esa pluma de colores. ¿No ves que yo estoy contento? ¡A otro con ese cuento! Esa pluma, toda de luz y colores, te traerá 1000 sinsabores. Capital del reino. En la ciudad era uso, para evitar todo abuso, no vender ni un colador mientras el gobernador no hubiese ya declarado que estaba abierto el mercado. Por fin tocaron a misa y el gobernador, sin prisa, salió a caballo montado. Un heraldo iba a su lado, tocó su clarín de oro y gritó fuerte, sonoro: puedes comprar y vender cuanto quieras, mercader, pero ten a tus criados junto a la tienda apostados para evitar apreturas, tumultos y desventuras, para que ningún ratero hurte al pueblo su dinero. Se abren puertas y portones y se oyen los pregones. Señoras y señorinas, botas de pieles muy finas. Hoy regalo mercancía, mañana será otro día. Hay martas finas, castores, sí señoras, sí señores. Hay cinchas finas, colleras, bridas, trayas, cabezales para vestir animales. Riendas sueltas de ultramar. ¡Qué bonito colorido! A la muy rica manzana. ¡Pastelillos de avellana! ¡Golosinas muy sabrosas, más ricas que cualquier cosa! Ahí llega el zar y con él su palaciego caballerizo mayor. ¡Virgen Santa! ¡Qué portento! Oh. Son 2 corceles de ley para la silla de un rey. Vaya, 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 vaya. Oh. Nunca he visto cosa igual. ¿De quién son? ¡Eh! ¡Mis vasallos! ¿De quién son estos caballos? Son míos, rey y señor. De este, tu fiel servidor. Ah, ya comprendo. ¿Me los vendes? No, ¿qué me das? Bien, ¿qué quieres que te dé? 10 veces 5 almorzadas de monedas acuñadas. Es decir, serán 50, si no hago mal la cuenta. Trato hecho y terminado. Pagadle ya lo acordado. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
No debéis robar, hermanos. Sois muy listos, ya lo creo. Pero no sois muy honrados. ¿Qué es lo que haces ahí parado? Llévate ya los caballos. Sientan tus dos potros que se les acerquen otros. Vas a vivir en la corte, allí tendrás otro porte. Con los caballos despacio puedes irte hacia palacio. De mis cuadras dispondrás tú solo, sin nadie más. Oh, ¿quién lo había de decir? Pero basta, iré a servir. Si tú lo mandas, señor, acepto tan alto honor. ¿Qué será de mí? Señor, siempre fui leal, servidor. Siempre has sido un mal barbián. Así que a partir de ahora obedecerás a Iván. Y lo dicho, hacia palacio y caminando despacio. Sus potros más lucidos que los otros. Las grupas siempre lavadas, las crines muy bien trenzadas. Gato encerrado hay aquí. No vendrá acá de allende. ¿Algún trasgo, algún duende? Estaré alerta y si es cierto le colgaré al tonto el muerto.
Y si me vienen bien dadas, le echarán de aquí a patadas. Duermen ya grandes y chicos, duermen mendigos y ricos, duerme toda la ciudad. Mi sueño, ¿dónde estará? Vuestras crines peinaré y las volveré a peinar. Luego yo las trenzaré y saldremos a pasear. Sois briosos alazanes, bellos como dos galanes, pero me quedo encantado con mi potro jorobado. Vaya, vaya, con Iván. Ya verás si el zar se entera de lo que hay en tu bobera. Perdone, Su Majestad, con respeto y humildad. Me tomo la libertad de rogarle que me escuche. Está bien. Vacía el buche, mas cuida que soy tu zar y te puedo hacer colgar. Iván, ¿te oculta un tesoro? ¿Qué es más precioso que el oro? Y aunque se finge un borrego, tiene una pluma de fuego. Y eso no es todo, señor. Pues se jacta ese impostor de que él, un simple labriego, puede un pájaro de fuego sumar a tus muchos bienes. Basta con que se lo ordenes. ¡Rápido! ¡Corriendo! ¡Pronto! ¡Traedme enseguida al tonto! Thank you.
¿Cómo? ¿Has tenido valor de ocultar a tu señor lo que es suyo, desde luego? La pluma de luz y fuego. Decírtelo me da engorro. ¿Eres acaso adivino? Puedes darme una patada. De esa pluma no sé nada. ¿De dónde voy a sacar ese portento sin par? ¡Basta ya de más engaños! Que la tengo bien guardada como en el arca el buen paño. Perdón te pido, señor. Aunque me rajen a tiras si te digo más mentiras. Por ser la primera vez, te perdono, ya lo ves. Pero contéstame luego. Dices que un ave de fuego puedes traer a la corte, a poco que eso me importe. Muera yo si no deliras. Todo eso son mentiras. ¿Vas a negarlo, bandido? Si en el transcurso de un mes no tengo el ave a mis pies, ni aun en el fondo del mar te lograrás ocultar. Y morirás empalado. ¡Largo de aquí, desdichado! ¡Con que a llorar! Si me hubieras hecho caso, me habrías dado el mal paso. ¿Qué puedo hacer, caballito? Tu ayuda, yo necesito. ¿Ves ahora, tontilón, que tenía yo razón? Pero, mira, la verdad es que no hay dificultad. Lo difícil vendrá luego. Ayúdame, caballito. Ayúdame, te lo ruego. Pide alzar lo que te digo. Dame, señor, blanco trigo y vino, 30 cuartillos para llenar 2 lebrillos. Quiero que el primer albor me sorprenda ya montado en mi potro jorobado. Allí se abre camino un reguero cristalino. Y a eso de la alborada, los pájaros en bandada a él vienen a beber. Allí los podrás prender. ¡50!
¡Vuelve pronto a mi lado! Ah, cielo, se habrá perdido ese Iván. Oh, no te apures, majestad. ¿Andará el muy holgazán a gusto holgazaneando? Tus órdenes despreciando. Perdonaré a ese impío como vuelva de vacío. En esta cuerda de esparto, bien trenzada y atadita, bailará ese infiel lagarto con su loca cabecita. Todo listo, ya verás, ahora me las pagarás. ¡Maldito perro sarnoso! ¡Así revientes, piojoso! ¡Así te muerde una perra! ¡Así te traje la tierra! Al fin, de nuevo en la villa. ¿Eh? ¿Cazaste esa maravilla? En efecto, majestad. Pero tú no la verás. No la verás, te lo juro, mientras no esté todo oscuro. Hay que cerrar los postigos si quieres verla conmigo. ¡Vamos ya! ¡Mis escuderos! ¡Cerrad pronto los maderos! ¡Pronto, para que se aguante! ¿Lo habéis oído? ¿Ves qué dicho te he traído? ¡Ahora te divertirás! ¡Hasta que no puedas más! Y quiero premiar tu esmero. Te nombro palafrenero. Todas me las pagarás, bisnieto de Satanás. No desespero de verte engañado por la suerte.
Y otra vez, por Dios, lo juro, debo tener un apuro. ¿Sabréis, queridos hermanos, que hay en países lejanos un mar fosco y traicionero donde manda el turco fiero? De las tierras de cristianos no hubo nobles ni villanos que lograran navegar por ese maldito mar. Los mercaderes extraños comentan desde hace años que vive allí una doncella hermosa como una estrella. Dice la gente que es hermana del astro de la mañana y que tiene la fortuna de ser hija de la luna. Surca la mar encrespada en una barca dorada y canta bellas canciones arrancando dulces sones. A su laúd encantado, todo de gemas cuajar. Ahora ya, por Dios, lo juro, te meteré en un apuro. Subo y bajo, por arriba y por abajo, escobilla de abedul. La una, las dos, agarro a Dios. La una, las dos, se acabó la dos. Nuestro padre y gran señor, como un nene sonrosado, disfruta con el vapor. Arriba, abajo, qué limpio, qué majo. Arriba, abajo, que viva el estropajo. Vapor, vapor, venga, más. Más vapor, a todo gas. Arriba, abajo, qué limpio, qué majo. Arriba, abajo, que viva el estropajo. Vamos, vamos, espabila. Echa más agua, borrego, a ver si atizáis el fuego. Señor, por tu salud se brindaba mientras alguien nos contaba la historia maravillosa de una niña primorosa. Pues bien, tu palafrenero juró, testarudo y fiero, que a la mocita atrapar era coser y cantar. Oye bien. Ya veo, Iván, que no agradeces mi pan. Sé que has jurado a porfía que muy fácil te sería, como coser y cantar, traer la niña del mar. ¿No es así, palafrenero? ¿Quién ha sido ese embustero? Decir eso no he podido, ni aun estando dormido. Ay, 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 ay. Puedes decir lo que quieras, pero ¿lo crees de veras? ¿Lo niegas, desventurado, si en el transcurso de un mes no está la niña a mis pies, ni aun en el fondo del mar, te lograrás ocultar y morirás empalado? Aguas que ahora ves, que se van y se aproximan, son el océano, Iván, donde vive, no te engaño, esa niña todo el año. Del mundo, si bien se piensa, la maravilla es inmensa.
castigar, señor, a ese malvado impostor. A la doncella del mar, él nunca podrá atrapar. En la plaza y azotado, que muera el desvergonzado. ¡Eres ciego! ¡Condenado y ruin labriego! ¡Ojalá te quedes cojo! ¡Te salgan sabañones en los ojos! ¡Que seas mi esposa! ¡Te ruego, ay, niña hermosa! ¡Una mirada ha bastado y heme aquí enamorado! Tus pupilas de gacela me tendrán de noche en vela y me harán soñar de día mi tormento, mi alegría. Nuestra boda está dispuesta. Solo espero tu respuesta. Di que sí, niña galana, y nos casamos mañana. ¿Yo casarme así, sin más? No, señor, eso jamás. Desdichada y triste suerte. Sin tu amor será mi muerte. Si quieres ser mi marido, 3 días te puedo dar para encontrar en el mar un anillo que he perdido. ¡Eh, mis guardias, chambelán, traedme enseguida Iván! Escucha, palafrenero, lo que ahora decirte quiero. La niña, por un azar, perdió su anillo en el mar. Si lo encuentras, mi favor hará de ti un gran señor. ¿Pero es que acaso no ves que no puedo con los pies? Aún no acabo de llegar y otra vez de vuelta al mar. ¡Silencio! ¡La lengua quieta! ¡Mi orden cumple y respeta! ¡Quiero casarme, so tonto! ¡Así que regresa pronto! Y ya muy cerca del mar, sin pararse a descansar, dijo el potro preocupado: «Sé mi amo ponderado, verás que en la mar serena hay tendida una ballena. Mucho sufre la cuitada, del porqué no está enterada, y pedirá con porfía que tú, ante el astro del día, solicites su perdón». ¡Cómo suspira! ¡Ay, qué pena! ¿Por qué sufre la ballena? Sufre esa bestia marina porque, sin orden divina, se tragó de una sentada 30 barcos, casi nada. Si los devuelve a la mar, Dios la podrá perdonar. Se cerrarán sus heridas y vivirá 100.000 vidas. ¡Buen viaje, caballeros! ¿A dónde van tan ligeros? ¡En busca de una sortija que perdió la mala hija! ¡Es decir, la niña esa que del mar era princesa!
sabéis acaso hasta cuándo he de estar aquí penando? ¿Y qué males cometí para ser tratada así? Escucha, amiga ballena, la razón de tu condena. Si la sortija nos das, libre al punto tú serás. Está bien, de acuerdo, amigo. Si es así, cuenta conmigo. Gentes todas de esta aldea, venid a escucharme, ¡ea! Si queréis salvar la vida, marchaos de aquí enseguida. Al que se quiera quedar, se lo tragará la mar. Va a ocurrir un gran portento en este mismo momento. La ballena con su cola levantará una gran ola. No tiene ninguna gracia. ¡Ay, qué desgracia! Y atados de pies y manos, ¡sálvese quien pueda, hermanos! Porque sin orden divina tragaste de una sentada 30 barcos, casi nada. Si los devuelves al mar, Dios te podrá perdonar, se cerrarán tus heridas y vivirás 100.000 vidas. Aunque tenga que bajar hasta el más profundo mar, antes del amanecer me comprometo a traer la sortija o el anillo en un bello cofrecillo. Thank you.
al bicho como mientes. Y el anillo, si revientes. Gracias a ti, no se diga, que la suerte, Iván, te asista. Y ahora, adiós, hasta la vista. Yo quisiera darme prisa, pero hay que ver cómo pesa que metió la ballena 500 almas en pena. Monta, Iván, que la villa está lejana y el plazo acaba mañana. Vengo a darte una alegría, tu sortija, vida mía. No me desprecies, mi cielo, porque me muero en un vuelo. Ya lo sé, pero te digo que no me caso contigo. ¿Por qué? Mi sol, mi lucero, ¿no sabes cuánto te quiero? No insistas más, cincuentón. ¿Acaso no te das cuenta que eres viejo y barrigón? Aunque me veas sofocado, soy viejo, pero templado. ¡Ay! ¡Ay! Vamos, mírate al espejo. Desdentado estás y viejo. Y yo soy como una rosa fresca, lozana y hermosa. Me casaría mañana si fueras para mi gozo. Un guapo y garrido mozo. Debes, niña, comprender que nadie vuelve a nacer. Fíjate, si eres valiente, podrás rejuvenecer. Escucha lo que hay que hacer. Mañana, al primer albor, en la plaza, mi señor, haz que enciendan 3 hogueras y que pongan 3 calderas. La primera hay que llenar hasta hacerla rebosar de agua como el hielo fría. La segunda de lejía y de leche la tercera hasta que hierva en la hoguera. Solo así, siguiendo estas instrucciones, cambiarán las condiciones. Si quieres ser mi marido y hacerte un mozo garrido, debes, señor, desnudarte, en leche hirviendo bañarte, sumergirte en la lejía y enjuagarte en agua fría. Si te das esos 3 baños, te quitarás muchos años. No os aflijáis, mi señor, y escuchad un buen consejo. Que Iván pruebe en su pellejo las milagrosas hogueras bañándose en las calderas y después ya se verá. ¡Eso bien pensado está! ¡Ay! Thank you.
Se emplazarán tres calderas con leche hirviendo, agua fría y la otra con lejía. Yo quiero pedirte, Iván, que des pruebas de tu afán y que desnudo de veras te bañes en las calderas. Sé que escaldan los lechones, los pavos y los capones, pero yo no soy lechón, ni soy pavo, ni capón, en fin, en el agua fría un baño sí me daría. Pero no en la leche esa. ¿Es que quieres que me cueza? ¿Me contradices? ¡Bandido! ¡Va de la guardia! ¡Prendedle! O cumples mi voluntad, o ordenaré a mi verdugo que te haga tiras, tarugo. Primero te has de bañar, y después podrás hablar. Soy un desgraciado, amigo. El zar acaba conmigo. Fíjate, se le ha ocurrido que tu Iván fuera cocido en leche hirviendo y lejía. ¿Cuántas lágrimas? Basta de tanto llorar, porque yo te he de salvar. Que antes prefiero la muerte que abandonarte a tu suerte. Mañana, al salir el sol, cuando en la plaza mayor quedes mundo como Adán, dile al zar: tu pobre Iván quiere pedirte un favor. No me lo niegues, señor. Antes de hacerme caldillo, quiero ver a mi potrillo. Y él te creerá, seguro. Ahora, acuéstate tranquilo, que tu sueño yo vigilo. Iván, desnudarte y en las calderas bañarte. Yo te escucho y obedezco, pero te pido un favor, no me lo niegues, señor. Antes de hacerme caldillo, quiero ver a mi potrillo. ¡Se cocerá, madre mía! ¡Vamos, Iván, adelante! ¿No he esperado ya bastante?
rejuvenecer? Ya sabes lo que hay que hacer.